Dostałam prośbę, żeby zrobić jakieś pudełko na ślub. No i jeżeli prośba nie jest konkretna, to ja sobie ją interpretuję tak jak chcę. Pudełka na koperty już były. Poszukajcie na moim kanale, na pewno znajdziecie i to więcej niż jedną propozycję. Przecież nie będę robiła pudełka na mikser, więc pomyślałam, że pudełko na pieniądze będzie miało dwie zalety. Po pierwsze, będzie się wyróżniało spośród wszystkich innych zwykłych kopert, a po drugie, może służyć jako miejsce na jakieś drobne pamiątki po ślubie, na przykład pieniążki albo ryż. Prawdę mówiąc, to nie jest pudełko na pieniądze, to jest pudełko na karty, dlatego w środku miało taką przegródkę, którą wyjmowałam na początku. Znacie mnie, nikt mi nie będzie mówił jak mam żyć, a tym bardziej do czego mam użyć pudełka. No i nawet ta przegródka może się przydać, ponieważ z jednej strony możemy włożyć gotówkę, a z drugiej jakiś drobny pamiątkowy upominek. Serwetkę będę przyklejała metodą bezzmarszczkową. Pudełko pokrywam klejem do decoupage. Cieniutko i klej lepiej, żeby nie był za bardzo mokry. Następnie przykładam serwetkę, na to kładę koszulkę do dokumentów i wszystko energicznie i szybko wygładzam kartą. Może być karta kredytowa, złota karta albo karta do HB. Wszystkie działają. Ściągam koszulkę od dokumentów i natychmiast nakładam na górę cienką warstwę kleju do deku. Suszę i jest perfekcyjnie, ani jednej zmarszczki. Prawy bok wieczka uzupełnię serwetką. Teoretycznie mogłabym domalować, ale myślę, że nie dobiorę identycznego koloru i na wieczku byłoby to troszkę widoczne. Natomiast boki mogę uzupełnić kolorem, który nie jest identyczny, bo i tak tego nie będzie widać. To jest inna ścianka, światło się inaczej układa, więc taki układ kolorów dużo wybacza. Na dół zrobiłam kolor musztardowy i powiem Wam uczciwie, że to była droga przez mękę. Chciałam dobrać identyczny kolor jak jest na buciku i naprawdę się namęczyłam. Nie widzicie tego w kamerze. Mieszałam i mieszałam farby, żeby na końcu wyszło jako tako. Nie jest źle, ale idealnie nie jest. A jeżeli nie jest idealnie, to na tą powierzchnię trzeba albo dodać szablon, albo kropeczki. Jedno i drugie znakomicie odwraca uwagę od tego braku ideału. To jest bardzo malutki, cieniutki pędzelek, który jeszcze wyskubałam, żeby się znakomicie nadawał do malowania szwu. I ostatnia rzecz, którą chciałam dodać, to jakiś element, na którym będzie uwieczniona data ślubu. Więc pomyślałam, że serduszko jest do tego idealne. Serduszko pomalowałam białą farbą akrylową na biało, natomiast imiona młodej pary oraz datę ślubu po prostu wydrukowałam na kartce A4, uwaga, ważne, na drukarce laserowej. Drukarka atramentowa się do tego nie nadaje, ponieważ wydruk po plujce rozmazuje się pod wpływem kleju. Wydruk wycięłam, przykleiłam, następnie polakierowałam lakierem akrylowym matowym i bardzo ładnie przyciemniłam brzegi, bo uważam, że ten efekt zawsze wygląda super. Potem pomalowałam lakierem błyszczącym i niech sobie schnie. To przymierzanie wstążeczek na filmie trwa 3 sekundy, ale tak naprawdę zabrało mi, powiedziałabym, że 2 dni, bo co chwilę podchodziłam do mojego stanowiska pracy i przykładałam kolejną wstążeczkę. Ostatecznie doszłam do wniosku, że całość ma wyglądać na bogato i ta złota sztywna koronka tutaj całkiem dobrze pasuje. A gotowe pudełeczko ślubne na pieniądze w stylu retro, takie trochę vintage, prezentuje się tak. Jak myślicie, fajna pamiątka, czy może przerost formy nad treścią? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Jak zwykle listę wszystkich produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie wideo. Są linki do naszego sklepu, wystarczy kliknąć, przeniesiecie się i od razu sobie można na przykład taką piękną serwetkę kupić. Wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Po pierwsze, znajdziecie tam mnóstwo pięknych inspiracji, a po drugie, całe morze pozytywnie zakręconych ludzi. Zapraszam.